Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, innaka Hamidum Majid. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ih năn ngai, alhamdulillah, syukur wăt gai nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, kŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala pơi gai tŭng pih kâo sihat, dan hâo selamat, hâo mă tal, hâo mă tăm kâo kĕ tŏ ti dalam bulan Sya'ban anei. Ih năn kơñi pơi gai pơlulu syukur nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, kŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala hâo brei pă atah kăn umur gai, hâo mă tăm ti dalam bulan Sya'ban anei. Dan gai akan, insya Allah, gai akan anei hâo tăm kĕ bulan Ramadan, bulan kŏng sa phŏt phŏt afdal dalam 12 bulan năn. Ih năn kơñi pơi gai pơlulu lơkâo ta nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, hŏng gai dua lei, Allahumma ballighna Ramadan. Ih năn dua anei makna ñu lei, gai lơkâo ta Allah Subhanahu wa Ta'ala, brei Allah Subhanahu wa Ta'ala anei ridha pơi gai hâo tăm bulan Ramadan. Kŏng bulan kŏng sa phŏt phŏt afdal, bulan kŏng sa phŏt phŏt sem dalam 12 bulan năn. Ih năn dalam Islam gai, gưl gưl bulan kơ ñu mta bulan kŏng afdal jơ̆ng gang. Ih năn dalam thŭn anei ñu mta 12 bulan, bulan kŏng sa phŏt phŏt afdal jơ̆ng gang năn, năn yơh bulan Ramadan. Kơyâo kâo gai dalam hadit năn ñu mta tơjuh gai. Ploh nao dalam tơjuh gai anei gai, gai kŏng sem jơ̆ng gang năn kơ gai Jumat. Kơyâo kơ, kơyâo lei gai Jumat anei, jing gai kŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala jing Nabi Adam, dan gai Jumat anei kĕ jing gai kŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala pơtơbiă Nabi Adam mơ̆ng surga wơ̆t gai. Dan gai gai nao kĕ. Dan gai Jumat anei kĕ jing gai kŏng pă nao agama Islam năn dalam hadit kơ gai hâo tăm kâo hơbăng sơmang Jumat đơ̆ng kĕ, đơ̆ng nasihat kâo, tơ rơmlơ̆k kâo mơ̆ng gơ̆ng agama Islam, gơ̆ng iman dan gơ̆ng gai gai nao kĕ. Gơ̆ng dunia, gơ̆ng akhirat, gơ̆ng pahla dan gơ̆ng dosa dan gai gai nao kĕ. Ih năn gai pă mlam anei, insya Allah, maudhu lăn akan ñu mjai mơ̆ng fadilat pơčhmao kăn tlaih aơ. Maudhu mlam anei, fadilat pơčhmao kăn tlaih aơ. Ih năn dalam mơ̆ng hŏ lăn tơmâo nao tal maudhu anei, hŏ lăn lơkâo rơmlơ̆k wơ̆t rơkâo nasihat gŭp lăn eng, rơmlơ̆k gŭp lăn eng kơyâo kâo ong ong dan mai mai dan sahabat tai xã tui pih, kŏng kơpŭng ta tui đan, tui phêk, mô ni thi ăp rŭm nao ƀai xã Kŭm Jơ̆ng anei. Ih năn khăn yơh pơi gai hŏ aơ anei pơtê kăn pê wơli ñu. Yua kơ lăn hŭm jai ti mlam trao ti bloh, khăn yơh pơi gai pơtê waktu kŏng gai tơgŭ mă hŏ aơ năn. Kơyâo kơ, kơyâo lei ƀiă lei gai pă awal ñu, makna lei gai tơgŭ mă hŏ aơ năn awal đei, mông 2, ploh nao, pơ gai anei pă kâo đih nao wơ̆t. Ih lei gai đih ôh, gơ̆ ôh. Ƀơ̆ tah bi lĕ ti tơkui mơ̆ng hŏ awa bloh mông 9, mông 10, rơkâo mông 3 kĕ pơ mông 4. Jĕ mông lơmư dih ƀăn gơ̆ng peng smiăng subuh anŭn. Pơ tơdơi mông 3 kĕ hŏ bloh anai yơh, pơ tơdơi đih anai wơ̆. Tơ đih anai bloh nao. Ti tơkui mơ̆ smiăng subuh wơ̆. Khŏ, kơdang kơdang ti tơkui mơ̆ anai ai gai pơčah nao, kơdang kơdang ti tơkui mơ̆. Phăt pê wơ̆ liơ kông pih mông waktu subuh nao. Ñu ngă bơgai, tơdơi anai. Kiăng pahla ataupun dosa hŏng Allah Subhanahu wa Taala wơ̆, kơ yua tơdơi smiăng waktu subuh anŭn hŏng pơtê waktu ñu. Kơ yua Allah Subhanahu wa Taala kơ hâo mơñai gai mơ̆ng gơ̆ng gơ̆ng kông pơtê kăn waktu smiăng anŭn. Yua kơ Allah Subhanahu wa Taala kơ ñu firman di dalam Quran laĭ, "Fawailul lil musallin, alladzina hum an salatihim sahun." Anŭn mơ̆ laĭ, maka celaka yơh, rơkâo neraka win sơkăm ƀing kông smiăng. Anŭn yua kơ čô Allah Subhanahu wa Taala laĭ celaka ataupun neraka win lĕ sơngăp čĕ gơ̆ng kông smiăng. Tơdơi smiăng yơh yua kơ čô Allah Subhanahu wa Taala čĕ neraka tơdơi wơ̆. Anŭn tơčă thâo lĕ đa sa kĕ, đa sa tơdơi, alladzina hum an salatihim sahun. Kơ čô gơ̆ng kông ñu pơtê kăn waktu smiăng anŭn, sehingga ƀiă phăt waktu anŭn ataupun kĕ kĕ anŭn kĕ. Anŭn khăn dih pơ tơdơi pơtê kăn waktu sahur tơdơi. Kơ lĕ đa mơ̆ng hadis, An Zaid bin Thabit radhiyallahu anhu qala, tasaharna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, thumma qumna ila salah. Qila, kam kana qadru ma bainahuma? Qala, 50 ayah. Makna ñu laĭ, hadis mơ̆ng Zaid bin Sabit radhiyallahu anhu qala, Zaid bin Sabit anai kơ hŏm jai laĭ, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda laĭ. Čưng pĕt, Zaid bin Sabit anai kơ hŏm jai laĭ, gai sa anŭn kơ hŏm nao hŏ ơ sơbi hŏng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, thumma qumna ila salat. Bĕ kông hŏ ơ bloh anŭn, kơ kâo nao smiăng hŏng kơ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bloh nao bĕ anŭn đa Rasul Zaid bin Sabit anai laĭ, qila kam kana qadru ma bainahuma. Gơ̆ng Rasul Zaid laĭ, di antara kông hŏ ơ bloh anŭn, bloh nao, nao smiăng anŭn, waktu kông gơ̆ng peng, waktu subuh anŭn, ñu hơtŭm anŭn, ataupun hơtŭm mông, rơkâo ñu rơyă pel ñu tui laĭ gai. Di antara kông tơdơi hŏ ơ bloh, pơ gơ̆ng peng subuh anŭn. Bĕ anŭn Zaid bin Sabit kơ hâo čơlai laĭ, 50 ayah. Čim anai yơh lĕ rơyă pel ñu, smông tơpĕ Quran anŭn, 50 ayat. Anai hadis anai lŏn kơ hâo jai mlam tơlơi bloh gai. Bĕ anai đa sa tơdơi rơmlơ̆ng wơ̆. Yua anŭn hadis anai pơčĕ laĭ, khăn ñu pơ tơdơi pơtê kăn waktu sahur, waktu kông tơdơi tơgŭ mơ̆ hŏ ơ anŭn. Đa ƀiă bĕ lĕ tơdơi hŏ bloh. Tơdơi hŏ sơmră sĕn siap bloh nao, tơdơi kăn ai smiăng waktu subuh hŏng čŏm bê wơ̆ liơ, smiăng hŏng čŏm waktu ñu, waktu kông, tăng tu waktu kông Allah Subhanahu wa Taala, gŏp nao pơ tơdơi smiăng anŭn. Bloh nao amal kông Allah Subhanahu wa Taala sơpăt păl anŭn kơ amal kông tơdơi smiăng čŏm bê wơ̆ liơ ñu, čŏm waktu ñu. Yua lĕ waktu kông tal mông smiăng kơ, bê tơdơi pơčmai smiăng anŭn, či amal kông Allah Subhanahu wa Taala sơpăt păl gơnam. Yua kơ tơdơi hâo riwayat mơ̆ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, đa sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laĭ, ayyul amal ahabbu ilallah? Bĕ anŭn Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kơ jawab laĭ, as-salah ala waqtiha. Bĕ kông đa sahabat Rasul laĭ, ta amal kĕ kông ngă bĕ Allah Subhanahu wa Taala sơpăt păl gơnam, ta amal kĕ kông Allah Subhanahu wa Taala sơpăt păl gơnam anŭn. Bĕ anŭn Rasulullah jawab laĭ, as-salah ala waqtiha. Makna tơdơi smiăng čŏm bê waktu ñu. Anai pơ pơnam wơ̆ khăn yơh bĕ tơdơi pơtê kăn waktu sahur tơdơi, ču yơh bĕ tơdơi awal, rơkâo tơdơi hŏ ơ anŭn, awal đai mông 3, mông 9 kĕ tơdơi hŏ ơ bloh anai tơdơi đih anai wơ̆, ngă bĕ tơdơi khŏ smiăng waktu subuh anŭn. Anai tơdơi tơmơi mơ̆ tal mâo dua tơdơi wơ̆, fadilat kông tơdơi pơčmai kăn tơlơi ơ tơdơi anŭn. Anŭn kông Islam tơdơi khăn yơh bĕ tơdơi anai, bĕ lĕ gơ̆ng kông gơ̆ng Islam, gơ̆ng kông pơnŭ agama Islam, gơ̆ng kông ơ anŭn khăn yơh bĕ, bĕ lĕ tal mông kông djă tơlơi ơ yơh khăn yơh bĕ tơdơi pơčmai waktu tơlơi ơ anŭn hŏ kăn bĕ tơdơi pơtê waktu tơlơi ơ anŭn ôh. Kơnia ba dai, pơčmai, apilai tal waktu kông tơlah aơ mai tal. Yua anŭn hadis mơ̆ng An Sahal bin Sa'ad, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, "La yazalun nas bi khairin ma ajjalul fitr." Muttafaqun alaih. Hadis anai mơ̆ng ñu laĭ hadis mơ̆ng Sahal bin Sa'ad radhiyallahu anhu, sabab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda laĭ, "La yazalun nas bi khairin." Mơ̆ng laĭ manusia anai ataupun gah kông aơ anŭn tŏ lăm keadaan kông sơphŏt phŏt sem. Sơphŏt phŏt sem ñu gah kông aơ anŭn ma ajjalul fitr. Gah kông ñu pơčmai kăn waktu tơlah aơ ñu. Jing hadis anai mơ̆ng ñu laĭ sơphŏt phŏt sem, sơphŏt phŏt afdal ñu, gah kông aơ anŭn, apilai tal mông gah bang, anŭn tŏ tơlah aơ anŭn, kơnia ba dai pơčmai, anŭn tŏ anŭn tơlah aơ. Hŏng kăn lĕ tal mông gah bang, anŭn tŏ tơlah aơ yơh, ba dai tŏ pơtê, tŏ sơnăng lĕ. Anŭn sơmeng mơ̆ rơ̆p bloh ka sơmă tơlah aơ wơ̆, dai tŏ sơnăng lĕ. Pơhajơ dai anai sơmeng wơ̆ rơ̆p bloh. Čang mă tơlah aơ wơ̆, pơhajơ afdal pơhla lô, hŏng kăn ñu anŭn ôh. Kơ laĭ hukum Allah Subhanahu wa Ta'ala anai, dai hŏng ai mơ̆ mai. Sơnăng tui akal dai, rơ̆k kơ ngă tui anŭn hawa nafsu dai ôh, dai djă ngă tui Quran, tơl tui sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yua anŭn apilai dai sơnăng, apilai akal manusia sơnăng anai, dai akal anai sơnăng lĕ. Apilai tal waktu kông tơlah aơ yơh. Pơ dai čang lĕ, čang sơmeng rơ̆p bloh anŭn sơmeng dai anŭn tơlah aơ. Arăng laĭ Allah Subhanahu wa Ta'ala ƀai pơhla dai lô. Kông akal dai sơnăng khe anai, akal dai sơnăng lĕ akal ñu pơhla lô yơh kông dai tal mông tơlah aơ yơh, pơ dai akal tơlah aơ gah anŭn akal ñu pơhla lô, pơntai gah anŭn ôh. Agama Islam kơnia ba dai ngă tui Quran, dai ngă tui sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yua anŭn Rasulullah sallallahu alaihi wasallam čơmrŭng dai. Čai ƀĭ khan dai, kơnia ba dai pơčmai kăn waktu kông tơlah aơ anŭn, apilai waktu tơlah aơ anŭn mai tal. Hŏng kăn tal mông tơlah aơ yơh, gah bang yơh, gah yơh, ba dai nao ngă kơ nao ka. Ataupun dai ngă kơ sa sa kông kơ nao kơ, nao ƀai pơtê kăn waktu tơlah aơ dai anŭn. Yua anŭn apilai dai ngă anŭn kơ čŏng hŏng sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yua anŭn dai ngă kơ sa sa anai dai kăn, Rasulullah kông dai hŏm jai kơ lĕ kơnia ba dai ngă kơ sa sa čŏng mơ̆ng phŏng kông kăn Ahli Sunnah wal Jamaah ôh. Yua kơ phŏng Ar-Rafidah gah anŭn. Ñu aơ ai. Pơntai ñu apilai tal mông tơlah aơ, ñu tơlah aơ ôh, ñu ka tơlah aơ ôh, ñu čang ih lơngĭ anai, ƀĕ tăp tŭ anai ñu tơña mơ̆ng ka ƀăn ñu tơlah aơ. Walaupun tal mông yơh, ñu ka tơlah aơ ôh, phŏng Ar-Rafidah anai. Jing Nabi laĭ kơnia ba phŏng hơ anai ngă kơ sa sa čŏng mơ̆ng phŏng ñu. Yua anŭn sunnah Nabi kơnia ba dai pơčmai waktu tơlah aơ anŭn. Đơmơi ngă čŏng mơ̆ng phŏng Ar-Rafidah, phŏng kơ ngă čŏng mơ̆ng Ahli Sunnah wal Jamaah, dan ngă čŏng mơ̆ng Quran dan kơ nao kơ. Dan hadis sa kơ hadis mơ̆ng Abu Hurairah. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala Allahu azza wa jalla, "Ahabbu ibadi ilayya a'jaluhum fitra." Rawahu Tirmizi. Hadis anai riwayat mơ̆ng Imam Tirmizi. Mơ̆ng anai ñu laĭ hadis mơ̆ng Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Kăt hŏm jai laĭ. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda laĭ, qala Allah azza wa jalla. Rasulullah kơ bersabda laĭ, Allah Subhanahu wa Ta'ala hŏm jai laĭ. Jing hadis anai ialah hadis qudsi, hadis kông Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kăt mơ̆ pơpnui Allah Subhanahu wa Ta'ala mơ̆ng jai ƀai yơh, hŏng kăn pơpnui Nabi aeng ôh. Bơni Nabi pô pơpnui Allah Subhanahu wa Ta'ala, apabila Allah Subhanahu wa Ta'ala mơ̆ng jai mai pơ, Nabi mơ̆ng jai nao pơ yua anŭn. Bơni ialah hadis qudsi. Hadis kông Rasulullah, mơ̆ pơpnui Allah Subhanahu wa Ta'ala mơ̆ng jai. Anŭn qala Allah azza wa jalla, Nabi laĭ Allah Subhanahu wa Ta'ala hŏm jai laĭ. Ahabbu ibadi. Hŏng lăn kâo kông sơphŏt phŏt gơnam mơ̆ pă kâo anŭn. Mơ̆ng anai laĭ, hŏng lăn kâo kông Allah Subhanahu wa Ta'ala sơphŏt phŏt gơnam anŭn. A'jaluhum fitra. Gơ̆ng kông ñu pơčmai kăn waktu tơlah aơ ñu. Yua anŭn hadis anai mơ̆ng anai ñu laĭ Sŏ răng Islam, răng kơpăn agama Islam kŏng ñu aơ. Pô răng kŏng sơphŏt phŏt. Allah Subhanahu wa Ta'ala gơnam nao pă ñu nơ̆ kơ răng kŏng ñu pơčmai kăn waktu tơlơi aơ ñu. Hŏ kăn ñu pơtê wơlia kŏng tơlơi aơ nao ôh. Nơ̆ hadis ni pơjĕ lĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala sơphŏt phŏt gơnam nao pă răng kŏng pơčmai pê wơlia kŏng tơlơi aơ nơ̆n. Dan hadis sa kơ hadis mơ̆ng Abi Atiyah. An Abi Atiyah qala, dakhaltu ana wa Masruq ala Aisyah radhiyallahu anha, faqala laha Masruq, rajulan min ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kilahuma la ya'lu anil khairi. Ahaduhuma yu'ajjilul maghrib wal iftar, wal akhar yu'akhirul maghrib wal iftar. Faqalat, man yu'ajjilul maghrib wal iftar? Qala Abdullah, yakni Ibnu Mas'ud. Faqalat, hakadha kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasna'. Rawahu Muslim. Jing hadis ni, hadis mơ̆ng Abi Atiyah. Jing Abi Atiyah ni, kơnơ̆ng jai lĕ. Kơnơ̆ng gai sa ni, kơnơ̆ng nao tam Rasulullah dan Masruq nơ̆, dakhaltu ana wa Masruq. Abi Atiyah ni hŏng Masruq. Gai sa nơ̆ nao tam hŏng Aisyah, tiŏ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala laha Masruq. Pê nơ̆n Masruq nơ̆n kơhôm jai nao pă Aisyah lĕ. Da sa wai lơkai mơ̆ng sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nơ̆n tua răng. Kilahuma la ya'lu anil khairi. Tua răng ni nơ̆ sĭt răng kŏng či yêm, răng kŏng usaha đa ƀai kăn nao pahla mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, răng kŏng mujtahid, răng kŏng sơphŏt phŏt, či yêm yơh đa ƀai ngă amal, đa ƀai kăn nao pahla mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala lu lu, kăn nao yao kăo tua răng ni. Ploh nao dalam čơmnam tua răng nơ̆n, dalam răng, dalam čơmnam tua răng nơ̆n, ahaduhuma yu'ajjilul maghrib wal iftar. Dalam hơrăng, dalam čơmnam tua răng nơ̆n, hơrăng nơ̆ ñu pơčmai kăn smiăng waktu maghrib, dan tơlơi aơ ñu. Wal akhar, dan hơrăng kơngai kĕ dalam čơmnam tua răng nơ̆n, ñu pơnjih pêl, ñu pơtê kăn waktu smiăng maghrib ñu, dan waktu kŏng tơlơi aơ nơ̆n. Faqalat, pê nơ̆n nơ̆ Aisyah kơhôm jai lĕ, man yu'ajjilul maghrib wal iftar? Hai răng kŏng pơčmai kăn waktu smiăng maghrib ñu, dan waktu tơlơi aơ ñu nơ̆n. Pê nơ̆n Masruq kơhô khan nao pă Aisyah radhiyallahu anha wă lĕ Abdullah, yakni Ibnu Mas'ud. Pê nơ̆n Masruq kơhô khan nao pă Aisyah radhiyallahu anha lĕ Abdullah, yakni Ibnu Mas'ud nơ̆ yơh răng kŏng pơčmai waktu tơlơi aơ ñu, dan pơčmai waktu smiăng maghrib nơ̆n. Faqalat, pê nơ̆n Aisyah radhiyallahu anha kơhôm jai lĕ, hakadha kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasna'. Rasulullah, Aisyah lĕ, yua nơ̆n yơh kŏng Rasulullah tŏ ngă mai nơ̆n. Mơnă lĕ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pơčmai kăn waktu tơlơi aơ, dan pơčmai kăn waktu kŏng nao smiăng maghrib nơ̆n. Yua nơ̆n hadis ni kăn jai lĕ, mơta sa orang sahabat, mơta tua orang sahabat mơ̆ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hơrăng ngĭn Masruq, dan hơrăng kĕ nơ̆n Abi Atiyah. Abi Atiyah Masruq ni, hŏ nao tam Rasulullah, hŏ nao tam Aisyah radhiyallahu anha, ploh nao khan lĕ tua răng kŏng sahabat Rasulullah nơ̆n, dalam hơrăng mơ̆ng čơmnam tua răng nơ̆n, ñu pơtê kăn waktu smiăng maghrib, dan waktu tơlơi aơ nơ̆n. Ploh nao sa orang kĕ nơ̆n, ñu pơčmai kăn waktu tơlơi aơ, dan ñu pơčmai kăn gai waktu nao smiăng maghrib. Pê nơ̆n Aisyah kơhô sui lĕ, tơ hai dalam čơmnam tua răng ni răng kŏng pơčmai kăn waktu tơlơi aơ ñu, dan waktu kŏng nao smiăng maghrib nơ̆n. Pê nơ̆n Abi Atiyah nơ̆ kơhô čơlơi lĕ Abdullah. Abdullah ni kơ Ibnu Mas'ud. Kơčla lĕ Ibnu Mas'ud răng kŏng pơčmai kăn waktu tơlah ơ, dan pơčmai kăn waktu sơmeng Maghrib ni. Blah nao Aisyah kơ hô khan wơ̆t lĕ Ibnu Mas'ud ni kŏng ngă djă hŏng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hakadha kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasna. Yua anŭn yơh hŏng anai lĕ yua Ibnu Mas'ud ngă anai yơh kŏng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kơ đăp ngă mơ̆n anŭn. Mơ̆n anai lĕ Ibnu Mas'ud anai kơ ngă tui hŏng sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kơt pơčmai kăn waktu tơlah ơ, abih lĕ tam waktu tơlah ơ, kơt waktu tơlah ơ, blah nao kơt pơčmai kăn gai waktu đăm ƀai sơmeng Maghrib anŭn kơ. Yua anŭn, pơpơnai mă wơ̆t kŏng klâo hadis kŏng yơh pơkơngŏ mă kơ anai, khăn yơh pơdai pơčmai kăn waktu tơlah ơ anŭn. Răng kŏng sa phŏt phŏt sem, kơ pơčmai kăn waktu tơlah ơ, dan pơčmai kăn sơmeng waktu Maghrib, atai mơ̆ng tơlah ơ blah anŭn. Hŏng kăn răng kŏng sa phŏt phŏt sem anŭn, răng kŏng pơtê waktu tơlah ơ anŭn ôh. Jơ̆ng tơ ƀuh lĕ kơdăng-kơdăng tơrai anai abih lĕ măt rơpeng yơh anai, mơnơ̆ng kơ mai hŏng ka tơlah ơ ôh. Yơh kơ ăn ka, ataupun tơ ngă kĕ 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 anŭn kơ. Mơnơ̆ng mơ̆ng yơh lĕ mai mai răng kŏng djă ngă kĕ hua wơ̆t anŭn kơ. Yơh lĕ tŏ pơhơi bơnai pơhơi bơtih. Pô rơpeng, kơdăng-kơdăng rơpeng čŏp anai yơh. Hŏng ka tơlah ơ ôh kơ. Yua anai abih lĕ tơ khăn pơhơi kĕ sa sa, rŭ kơ ngă kĕ sa sa, ñu ploh kơ anŭn. Snôm tơ ñu pih săn kĕ ñu ploh yơh. Khăn yơh pơdai mơñum ia, ataupun ƀơ̆ng kĕ săn sa, săn sa ka đăm ƀai tơlah ơ. Đăm ƀai mơ̆ pơrkăn ƀơi Allah Subhanahu wa Taala. Ngă tui sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abih lĕ tơ măt rơpeng tơ djă tơ pơčmai kăn waktu tơlah ơ anŭn. Hŏng kăn sem ôh, hŏng kăn afdal ôh gai, răng kŏng ñu pơtê kăn waktu tơlah ơ anŭn. Yua Rasulullah kăn hŏng khan lĕ, răng kŏng sa phŏt phŏt gơnam ti si Allah Subhanahu wa Taala anŭn, kơ răng kŏng ñu pơčmai kăn waktu tơlah ơ ñu anŭn. Yua anai abih lĕ hơkĕ kŏng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kăn ngă kơ khăn yơh pơdai ngă tui. Kơ Allah Subhanahu wa Taala kơ hô kơ pơdai mă pơdai khăn yơh pơdai tui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tui sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yua kơ Allah Subhanahu wa Taala firman di dalam Quran lĕ, "Wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu, wa ma nahakum anhu fantahu. Wattaqullaha, innallaha syadidul iqab." Mơ̆n anai lĕ hơkĕ kŏng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hŏng pơmă pă hơ. Mơ̆n anai lĕ kŏng sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hŏng mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala tui rơjă wahyu mơ̆ng Jibril mơ̆n anai, hơkĕ kŏng Rasulullah pơmă pă phŏng tơpih kơ anŭn. Fakhudhuhu, maka pơpă phŏng hơ mơ̆ tơtul wơ̆t, ngă tui wơ̆t. Wa ma nahakum anhu fantahu. Dan hơkĕ kŏng Rasulullah khă, hơkĕ kŏng Rasulullah ngă ôh khăn yơh pơhơ klă, dan pơtah gŭ phŏng hơ mơ̆ng pơkă pơkă tơpih anŭn. Pơkă pơkă kŏng Rasulullah tiăm tơ ôh pơdai. Pơkă pơkă Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tiăm tơ ôh ngă anŭn khăn yơh pơphŏng hơ pơtah mơ̆ng atŭm tŭm pơkă anŭn. Wattaqullah. Dan atam anŭn kơ Allah Subhanahu wa Taala, dan pơphŏng hơ wơ̆t anŭn pơ Allah Subhanahu wa Taala. Innallaha syadidul iqab. Sabab azab Allah Subhanahu wa Taala, iqab Allah Subhanahu wa Taala anŭn sa phŏt phŏt siksa, sa phŏt phŏt đĭ. Tiăm tơ hai ai kuasa drŏm hŏng azab Allah Subhanahu wa Taala ôh. Yua anŭn ayat anai pơjă lĕ khăn yơh pơdai ngă tui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ngă tui sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan pơtah mơ̆ng atŭm atŭm pơkă kŏng Rasulullah tiăm tơ ôh kŏp đai, Rasulullah tiăm tơ ôh ngă anŭn khăn yơh pơdai atah, tơ čui tơ mơ̆ng mơ̆ snăng ai lĕ bơni sem bơtih sem. Blah nao Allah Subhanahu wa Taala hŏng pơmĭn, hŏng pơngăt tơ wơ̆t lĕ. Wattaqullah. Pơmĭn wơ̆t atai mơ̆ng khan lĕ ngă tui Rasulullah, dan klă mơ̆ng hơkĕ kŏng Rasulullah ngă ôh, Rasulullah pơmă ôh, pơdai mơ̆ ngă anŭn. Wattaqullah, maka phŏng hơ huĭ wơ̆t Allah Subhanahu wa Taala, innallaha syadidul iqab. Sabab azab Allah Subhanahu wa Taala kơ sa phŏt phŏt siksa. Yua anŭn, abih lĕ tơ khăn ƀơi Allah Subhanahu wa Taala gơnam mă pơdai. Khăn yơh pơdai tui sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tui kơp đa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yua anŭn tơdah tơ̆ng pih kâo anŭn sat tơ khăn ƀơi Allah Subhanahu wa Taala gơnam mă pơdai tơ̆ng pih kâo. Yua anŭn abih lĕ tơ khăn ƀơi Allah Subhanahu wa Taala gơnam mă pơdai. Khăn yơh pơdai ngă tui hŏng sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yua kơ Allah Subhanahu wa Taala firman di dalam Quran lĕ, "Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhbibkumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim." Mano ñu laĭ, ayat anai Allah Subhanahu wa Taala hŏm yai khitab nao pă Nabi drei Muhammad sallallahu alaihi wasallam laĭ: Wahai Muhammad, laĭ wơ̆t hơ. In kuntum tuhibbunallah, hơbĭn laĭ phŏng hơ gơnam nao pă Allah Subhanahu wa Taala, fattabi'uni. Maka ƀing phŏng hơ tui kâo anai, tui sunnah kâo anai, tui sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anai, yuhbibkumullah. Allah Subhanahu wa Taala akan anai gơnam nao pă phŏng hơ tŭ abih kâo wơ̆t. Wa yaghfir lakum dzunubakum. Dan Allah Subhanahu wa Taala akan maaf hơdôm-hơdôm dosa phŏng hơ anŭn. Wallahu ghafurur rahim. Dan Allah Subhanahu wa Taala anŭn čơkăng kŏng sơphŏt phŏt maaf ampôn, Ar-Rahim, dan sơphŏt Allah Subhanahu wa Taala kơ čơkăng kŏng sơphŏt phŏt anet gơnam. Yua anŭn ayat anai pơjĕ laĭ, hơbĭn laĭ drei khăn ƀing Allah Subhanahu wa Taala gơnam nao pă drei anai khăn ñu ƀing drei tui sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fattabi'uni. Maka ƀing phŏng hơ tui wơ̆t pă kâo anai, tui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yuhbibkumullah. Allah Subhanahu wa Taala akan gơnam nao pă phŏng hơ tŭ abih kâo wơ̆t. Hơbĭn laĭ drei tui hăng sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ngă tui pơgop đaŏ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa yaghfir lakum dzunubakum. Drei ngă tui Rasulullah bloh nao, Allah Subhanahu wa Taala akan anai maaf hơdôm-hơdôm dosa kŏng drei hŏng ngă tui mơ̆ bloh anŭn. Wallahu ghafur rahim. Dan Allah Subhanahu wa Taala anŭn čơkăng kŏng sơphŏt phŏt maaf ampôn hơdôm-hơdôm dosa drei. Dan Allah Subhanahu wa Taala anŭn kơ čơkăng kŏng sơphŏt phŏt anet gơnam nao pă hơlŏn ñu. Yua anŭn khăn yơh ƀing drei pơlô lô huĭ nao pă Allah Subhanahu wa Taala, dan pơlô lô sơkŭt nao pă Allah Subhanahu wa Taala, dan ngă tui hăng sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan čô yơh ƀing drei abih sơngkhơm hăng Allah Subhanahu wa Taala. Walaupun drei ngă dosa lui pơ bloh, drei taubat nao pă Allah Subhanahu wa Taala wơ̆t, čô yơh ƀing drei abih sơngkhơm hăng rahmat Allah Subhanahu wa Taala. Allah Subhanahu wa Taala firman di dalam Quran laĭ: La taqnatu min rahmatillah, innallaha yaghfirudz dzunuba jami'a. Mơ̆n laĭ, čô yơh ƀing phŏng hơ anai abih sơngkhơm mơ̆ng rahmat Allah Subhanahu wa Taala. Walaupun drei ngă dosa lui pơ bloh, dosa drei lui ĕt sĭ, kơ Allah Subhanahu wa Taala dŏ tơm maaf ampôn ƀing drei, hơbĭn laĭ drei taubat nao pă Allah Subhanahu wa Taala. Kơ Allah Subhanahu wa Taala firman laĭ: Innallaha yaghfirudz dzunuba jami'a. Mơ̆n laĭ sabab Allah Subhanahu wa Taala anai akan anai maaf hơdôm-hơdôm dosa kŏng drei ngă tui mơ̆ bloh, pơtai sra ñu khăn ñu ƀing drei anai taubat. Ơ khăn drei ngă dosa bloh, ƀing drei dŏ kơđơ̆ng hơ̆ thâo taubat pă Allah Subhanahu wa Taala ôh, pơ Allah maaf ƀing drei anai khăn ñu anŭn ôh, khăn ñu ƀing drei taubat wơ̆t nao pă Allah Subhanahu wa Taala. Pơ taubat nao pă Allah Subhanahu wa Taala, jing ƀing sra ñu kơ. Khăn ñu ƀing drei taubat kơ Allah Subhanahu wa Taala tơdơi mơ̆ anŭn, khăn ñu ƀing drei taubat hăng drei eh ôh mơ̆ng dosa-dosa kŏng drei hŏng ngă tui mơ̆ bloh. Anai syarat ti sa. Dan syarat ti dua anai khăn ñu ƀing drei taubat hăng ikhlas nao pă Allah Subhanahu wa Taala. Hŏng khăn drei taubat anai dosa khăn mơnuih sem yom, khăn drei ƀuh drei laĭ drei anai gơ̆ng kŏng taubat, gơ̆ng kŏng ngă čŏng bloh thâo taubat, ơ khăn ôh. Kơ drei taubat hăng ikhlas nao pă Allah Subhanahu wa Taala. Bloh nao syarat ti klâo ñu kơ khăn ñu ƀing drei čô yơh ƀing drei tơlŏp nao ngă wơ̆t mơ̆ng pơkă pơkă dosa dan maksiat kơ kŏng drei hŏng ngă tui mơ̆ bloh anŭn. Jing syarat taubat anai kơ ñu tê. Ti sa ñu, drei taubat hăng ikhlas nao pă Allah Subhanahu wa Taala. Ti dua ñu, drei taubat hăng drei eh ôh mơ̆ng kơ kŏng drei ngă tui mơ̆ bloh dosa, hơdôm-hơdôm dosa kŏng ngă tui mơ̆ bloh anŭn, drei eh ôh. Dan ti klâo ñu, kơ drei tim drei ôh tơlŏp nao ngă wơ̆t mơ̆ng hơdôm-hơdôm dosa kŏng drei ngă tui mơ̆ bloh anŭn. Yua anŭn tah anai yơh mlam anai, păp năm wơ̆t hmâo tŭ tiăm anai khăn yơh ƀing drei pơčmai kăn waktu tơlơi ơ drei. Tui yơh ƀing drei pơtê waktu tơlơi ơ drei anŭn. Čô laĭ gơ̆ng kŏng pơčmai kăn waktu tơlơi ơ anai, či gơ̆ng kŏng Allah Subhanahu wa Taala sơphŏt phŏt gơnam. Yua anŭn, drei ƀuh laĭ blan Ramadan drei thŭn anai, insya Allah phail či drei anai hŏng ai yua laĭ mơi sơmiăng berjamaah hŏng yua tơlơi tơlơi ôh. Yua anŭn khăn yơh ƀing drei, khăn ƀing ong ong dan mai mai dan sahabat tai sai tŏng abih. Drei ngă ti sang drei, yua wala yua laĭ yơh drei hŏng ai ngă ti masjid hŏng ôh. Drei djă ngă ti sang drei, čô yơh ƀing drei klĕ waktu sơmiăng tarawih drei, čô laĭ thŭn drei hŏng tah blan anai yơh. Dan fadilat ñu lô lô. Thŭn hŏng tah blan, pơ fadilat ñu kơ lô lô. Lăm anŭn ñu tê fadilat sơmiăng tarawih nao, fadilat malam Lailatul Qadar nao, kŏng lŏn hŏng jai, kŏng Dăn tun kai kơ hŏ mjai mơ̆ng fadilat mlam Ramadan, fadilat sơmyang tarawih, fadilat qiyamul lail, fadilat mlam Lailatul Qadar. Mơta lăn kâo yơh lĕ rơblơ̆ng mă kĕ đe sa ugama Islam, ugama kông rơblơ̆ng kâo anai yơh. Yua kơ Rasulullah kơ rơbat sabda lĕ, ad-dinun nasihah, ugama Islam, ugama kông nasihat kâo. Dăn Allah Subhanahu wa Ta'ala kơ firman lĕ, wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Maka pơhơi nasihat kâo, rơblơ̆ng kâo ĕ, sabab ƀu nasihat kâo, rơblơ̆ng kâo anai, ngă weh manfaat nao pă gang kông iman, nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yua anŭn, tah anai yơh mlam anai lăn kâo tơ̆ng wơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala brơi tơ̆ng bih kâo sihat selamat hŏ tơ̆ng mă blan Ramadan tơ̆ng bih kâo, dăn brơi Allah Subhanahu wa Ta'ala čơkă tơ̆ng mơ̆ng wabah dăn gŏ kĭ kông jah jah mơ̆ng phŏng tơ̆ng bih kâo. اللهم إنا أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيئ الأسقام. اللهم بلغنا رمضان. اللهم بلغنا رمضان. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. اللهم اجعلنا ممن قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. اللهم اجعلنا ممن صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وبالله التوفيق والهداية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.